fuʻu tokolahi. Ko e tokolahi ʻo kinautolu, ko e ngaahi nautolu naʻa kei muli pē. Pea hangē ko e kiʻi fānau ko eni naʻa nau kei fakaongotāmaki Siaina. Ka ʻoku ou fakahoko mai pē ʻenau ʻofa ʻi he talamonū. Koeʻuhi ko e kaveinga fisifisimuʻa ko eni kuo fai hono teu ʻe he kōmiti, kae ʻumaʻā e kau ako tukutuku. Ko ia ʻikai ke u toe fakalōloa. Kole pē muʻa ki he kau ifi ke ne mau fefaki. Te u fuoloa ka ka muʻa. Mālō. ʻOku ke fakakata e fatongia e fefaki. Ke reo mālō. Mālō. ʻO ʻAlana Moala ia, pea mo e kau fokotuʻutuʻu pea mei he Vaikoʻoa, pea mei Puke. Mālō. ʻOku fakahoko atu foki ʻetau koniseti he efiafi ni ʻi he live stream Tonga, pea ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻenau kau fakapaleni ʻi he puleʻanga, fakamālō atu. Mālō, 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 mālō. Fetuʻu, ʻoku ou tokolahi pē kau komiti tuku pea mei he Vaikoʻoa. Mālō, mālō. ʻI he fiefia mo e paʻanga. Mālō, mālō, ʻi hoʻo pē meʻa, pea ko na mai, no pē, ʻoku ou tokolahi pē, ko e sipoti ʻa Tonga ʻi he ʻaho na faluka mai kau ʻai kau pē, kau fiefia e hoa ko ē. Mālō ʻaupito Fakamu. Ko e ʻofa ia ʻoku toe tānaki mai ki he taʻu ni ʻa e Tokosiʻi. Pea mo e kiʻi tohi ko eni, he ʻikai ngalo e ʻapiako naʻa mau ʻofa mo laukauʻaki, mo e kiʻi tangata mo e fefine, naʻe fakahoko homau lavinga monū ai. Neongo siʻisiʻi e sēniti ka mau ʻoatu mo e ʻofa lahi ki hotau ʻapiako, ʻofa ia meia ʻOsaiasi Kupungatoa Takau, ʻo Naita Takau, Sipileo Maikolo Takau, Nētani Fālisi Takau, Meline Helen Takau, mei ʻAmelika mo Nuʻusila, pea mo Puke, ko e paʻanga ʻe 1000. Mālō ʻaupito. Mālō, ʻo ka mai ki he ʻofa ko ia. Ka te liua ia ki he kolo ko ia ko Taʻataʻila. Kolo ko Taʻataʻila, ʻoku ʻi ai ʻa e kau tuku ko eni, ko e faifekau Siuta Lahi, faifekau Misa Vala Taufui, ʻoku ʻi ai pea mo Palaulava Tapueluelu, pehē foki kia Fasili Folau, pea pehē foki ki he Sione Houma, Maʻu, pehē foki kia Misiate pea mo Liu pea mo e fāmili. ʻOku ʻi ai ʻa e fānau ko ē, ko Petumani Kaufanga, Mōsese Kaufanga, Kaisane Kaufanga. Ke meʻa ʻi he houʻeiki kae ʻumaʻā e minisitā, ko Kaisane Kaufanga, ʻoku mei tuʻa hono lekooti ʻi he sika, ko e javelin. ʻA e intermediate girls, ʻoku ʻi ai ke maumauʻi ia. Ko ia, ʻoku tau fiefia pē ʻo tau ʻi he fānau ʻi he kau potu sipoti. Lesieli Kaufanga, Vela Tuʻukaufanga, Fufuka Nuku, Samiu, pea mo Paula Nuku naʻa kei ako lolotonga. Pea mo e kolo ko Taʻetaʻilā ʻo Kaimili. Mālō Faifekau, lolotonga e fakahoko mai e ngaahi tokoni mo e ʻofa ko ia, kuo ʻomai e sila heni ko e tokoni ia ʻa Tēvita Tōpui, taʻu 1969 fakataha mo Sēmisi Tōpui, taʻu 1999, pea pehē foki kia Meleane Tōpui, taʻu 2003, ko e paʻanga 1000, ko e tānaki atu ia ki Taʻalunga ʻa Hōfoa. Mālō. Mālō, mālō e ʻofa, mālō e paʻanga, ko e konga ʻuluaki eni e Taʻalunga ko ia ʻa e kolo ko Taʻetaʻilā, kolo ko ia ko e Faifekau Kita Lahi, Misa Makalala Tapui, mo e kau ʻEiki tutuku pea mo e kolo pea mo e fāmili kotoa pē mo e fānau ʻo e kolo ko Taʻetaʻilā. Ko e kaunanga ko eni te na hū ki he Ako Māʻolunga ʻa Tonga ʻi he kahaʻu vave mai. Mālō e kolo. Mālie, mālie. Kole atu ki he ngaahi taʻalunga, fakamolemole, kapau ʻoku ngaahi fasi ki heʻetau DJ, fakamolemole ʻo ʻi tuku mai ke nau ngāue ki ai, pe ko e kau ifi, pe ke patotonu ki ai. hoko mai leva eni ʻa e tamaiki naʻa na toki aʻu mai mei ʻEa Samoa, fakakakato atu e tālunga Taitaia Rose. Mālō. Ko e mālō mai ko e tālunga ko ia ʻa e kolo ko Taitaia. Mo hono kau ko la fale kau kau. ʻOku ulu mai pē ki muʻa, tānaki ki loto, ulu mai ka ko la fale ka ʻe tā meʻa ia ko e kole. Mālie, mālie, Kisiano. Mālie, mālie. Naʻe feʻunga hoʻomou ʻofa mo e paʻanga ʻe 13,492. Mālō ʻaupito, ko e 13,492. Fakafetaʻi ki ai. Mālō, tau hoko atu eni ki he kolo ko Sānisi, pea hoko mai fakapehē ki heʻetau taʻu. ʻOku ʻi ai e ongo kolisi tutuku ʻe toko ua, ko Sekola Lātū, pea mo Faith ʻUpuloti. Pea ʻoku talu ʻuluaki ʻa Sekola Lātū, pea hoko ki ai Faith ʻUpuloti, pea toki fakakātoa ʻa e kolo, ʻa e talu ko ia. Ko e konga ʻuluaki eni ʻo e talu ʻa Sānisi. Kole pē ke hūfanga he fakatapu, kae ʻatā ke fai atu ha kiʻi fakalea ʻi he taʻalunga masiva ko eni. Ko e taʻahine taʻalunga Sekola Lātū. Naʻa ku ʻi he Tonga High School 2010, 2016. Naʻe falala e kolisi ʻo hoko ko e matāpule. Ko e pō ni, ʻoku ou fiefia ke u kaungā kau he pue ʻo e Tonga High he pō ko eni. Ko e tekiteki e kiʻi taʻahine taʻalunga, toa pē taha. Kole atu, fāmili taʻe fāmili, tau ʻi loto kotoa, tau kau he pue pō ko eni. Leva malanga toa fai ki ai. Mālō, tau hoko atu ki he konga hono ua, ʻoku ou kiʻi tatau atu pē, kae hoko atu ki he konga hono ua. Tracy Tupuotu. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu ka tau hokohoko atu pē ke māfana pē. kātoanga. ʻA ia ko e kiʻi talangofua ko eni, ko e kātaki pē ʻEiki Minisitā Ako, ko hoʻo fānau tama eni naʻe ʻi he kolisi, ʻi he 2002 ki he 2007. Pea ko Tracy Kaukauola Tuʻipulotu ia, pea mei he kali ko Māvaetangi. Pea ʻoku ʻata ia e kiʻi talangofua ko eni ko e kaungā fiefia kotoa pē ʻi he kolisi. Mālō. Mālō ʻaupito, Tameʻa, ko e mole ʻo tuku mai ʻa e konga hono ua ʻa e talangofua ko ia ʻa e kolo ko ia ko Pētasi. Teuteu mai ʻa e konga fakaʻosi ʻe mono fiefia. Fakamolemole pē, fakaaʻu atu muʻa e kiʻi tokoni mo e manatu ʻofa ko eni. Tokoni eni mei he toʻu ako 8081. ʻE fakaʻilongaʻi pē mo e manatu ki he tokotaha ko ia ko Koloniasi Fatai, Koli Fatai. Mei he toʻu ako ko Toketā Maʻafu Palu, Sāteti Lolohea mo Tēvita Tapueluelu. Koli naʻe tax ʻi Tonga Hai he 86. Tax ʻi Siaʻatoutai he 90. ʻOku aʻu mai e faifekau ʻa Tēvita ʻo ʻomi ʻenau ʻofa. Kaungā ako he Tonga High School, pea mo Koniniasi Fatai, ko e tola ʻe 1000. Mālō. Fakamālō lahi atu. Mālō e Pule ʻo e mo e Minisitā, mo kimoutolu. Mālō mo e kātaki. Toe siʻi pē, toe siʻi ʻaupito pē, toe pē ki he foʻi taʻu ʻe taha. Pea mou toki meʻa atu ā, mālōlō. Mau hounga. ʻI he taimi ko ē ʻoku mou meʻa mai ki he ako Nafalu mo e kelekele Nafalu, mau fiefia. Taulunga ʻo e kolo ko Taitaila, Setuata Lahi, Kaumā Pālangi, pea mo Senior Toma, feʻunga mo e paʻanga ʻe 17,008. 17,008. ʻAi mai, kau ʻi he tau ki fasi, talitali Filatelefia. Sana mau ia, ʻio, haʻu ē leva, haʻu ē leva Filatelefia. Teuteu mai Leotia. ʻI he kolo ko ia ko Filatelefia, ʻoku ʻi ai ʻa e fānau Kolisi Tutuku, naʻa nau manatu melie mai mei Aotearoa, mei Nuʻusila, ʻoku ʻi ai ʻa Alice Lātū, mo nautolu ko ia ʻi Aotearoa. ʻOku ʻi ai pē tamai he Vavaʻu High School, ka ʻoku loto pē ke poupou ʻi he ako māʻolunga ʻa Tonga pea mo e feinga ko eni, ʻo tali ai ko e taʻu. Pea mo e kolo ko Filatelefia, ʻoku taku ko e kolo ko e fānau tehina, mou meʻa mai ki ai. kau ia ki he timi soka ko ia ʻa e ako ʻalonga ʻo Tonga. Tau fiefia ʻo kau ki ai ʻi he talēniti sipoti ʻo ʻenau fānau. Lolotonga e fakahoko e talanoa ko eni, ʻoku tolotolo mai ʻa e kaunanga ko eni, taha e kau tita ʻa e kolisi ko Vāfusimālohi, fakahoko mai e ʻofa ʻa e fineʻeiki pea mei ʻAmelika Lahi. Ko e tokoni mai pē ki he feinga ʻoku fai ʻi he pō ko eni, feʻunga mo e paʻanga ʻe 200. Pasipasi tau mai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa e kolo ko Sātisi, feʻunga fakakātoa ia ʻa e konga ʻuluaki, konga ua, mo e konga hono tolu, mo e paʻanga ʻe 4,723. 4723. Mālō e ʻofa, mālō e paʻanga. Sātisi, ʻe ʻi ai ha lau, 4723. Tau teuteu atu ki Leotisia. Lolotonga hono fakamāʻopoʻopo ʻo e tauʻolunga ko ia ʻa Filadelefia, Leotisia ko hoʻo taimi eni. ʻI Leotisia ʻoku ʻi ai ʻa e kau kolisi tutuku ko eni, ko Meleane Laulaupeaʻalu, ko e hoa ia ʻo e faifekau tauhi ko ia ʻo e kolo ko Leotisia. ʻI he 1988, fakahoko mai Mona, ko e 1988 ia, ko e toʻu ia ʻo ʻEiki Luke Pauʻu. Mālō ʻaupito. Pea ko e hoa ʻo e tokotaha ako ko Melevesi ʻOfamoʻoni, pea ko hono foha ʻoku kei lolotonga ako ko Sione ʻOfamoʻoni. Ko Melevesi, ʻoku ne kei lockdown atu ʻi ʻAmelika, ka ʻoku aʻu mai pē ai ʻene ʻofa. Pea mo e kolo ko Leotisia ko hoʻo taimi. Mālō e fasi, mou tuku mai. Fakahoko mai pē ʻoku live stream ʻetau kātoanga ʻo e pō ko eni, ʻoku maʻu faingamālie pē ʻa kinautolu ʻi he ngaluope ʻenau mamata mai ʻi he kātoanga ʻo e pō ko eni. Mālō ʻaupito, mālō e ʻofa, mālō e fiefia. Tamea? Leotisia? ʻOku fakahoko mai pē ʻenau fakapalena mei he ngaluope ʻi he MoneyGram, pea foki he Western Union. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi kautaha talaʻofa paʻanga ʻoku fakahoko mai ai ʻenau ʻofa. Taimi eni ʻo Leotisia. Teuteu mai, hili ʻa Leotisia, teuteu mai ʻa Filipai. fasi himi pē, mau hiva ai. Ko e toki maʻu ha kiʻi faingamālie ke fai ha kiʻi koukou, ko e kiʻi meʻa fakafiefia, mou kātaki pē, tuku pē ke maʻu ʻenau fiefia. Fakamolemole atu, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku mou ongosia. Toe siʻi pē. Toe siʻi pē. Ko e taʻelua ko ia ʻa e kolo ko Filatelefia, fai mai ai koeʻuhi ko e siʻi ʻofa mo e manatu. Fai ʻe ʻAlisi ko e tokotaha eni fānau soka ʻi kolisi, lolotonga ʻene kei ako. Pea ʻoku ne lolotonga ʻi Nuʻusila. Kae siʻi ʻofa mai pē ʻo kole mai pē ki siʻono tehina, Siela, ke fai ʻene taʻelua. Pea pehē ke siʻi tali ai mo e ʻofa ʻa e kolo. Feʻunga kātoa ia mo e paʻanga ʻe 10,558. 10558. Mālō. Ko e kolo eni ko Filipai. ʻI Filipai, ʻoku ʻi ai ʻa e ongo kolisi tutuku eni ʻo Filipai. ʻOku ʻi ai ʻa Pitaloa ʻUluakitafua, ko Pitaloa mētali koula ʻi he shot put ʻi he Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Ka pehē ko e Kenieta Fonohema, ko e kolo ko ē ko Filipai. Mou kātaki ʻo kiʻi ʻunuʻunu mai ki muʻa, ʻo mou kole. Mālō. Tama, tuku mai. Lady Sane, ko e ongo fefine tauʻolunga, ko e siʻi kakau mai mei Tokelau Mamaʻo. Naʻe lava ʻena ako naua, ʻo ʻosi e ako ia ko e ke toe ʻi ai ha form fitu. Pea na kakau mai leva ʻo ako e form fitu ʻa e Tonga High School. Fakamālō atu, laumālie ko ena, ʻo siʻi fononga mai pē ke aʻu mai, ʻe siʻi lava e ngaahi tauʻolunga ko eni, ʻoku ʻoatu ai e fakamālō, Ieta, fakamālō kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito. Mālō, lolotonga e fakahoko e tauʻolunga ko ia ʻa e kolo ko Filipai. ʻOku ʻikai ke loto ʻa Tānisi ke tuku ʻa Konga. Ko ia ʻoku fakaaʻu ʻenau tauʻolunga ko e paʻanga ʻe 5,000. Paʻanga 5,000. Kau hoko atu ki he kau ngāue, pea ka hili e kau ngāue, kau hoko atu ai ki Simana, Hili ʻa Simana, tau hoko atu ai ki Tongatapu. Pea toki hoko atu ai ʻetau polokalama. Kau ngāue, Simana, Tongatapu. Kau ivi. Now. ʻAi mai e hingoa e kau ivi. Mālō. Mālō ki he kau fonua, mālō e ʻofa, mālō e fiefia. Pehē kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he fale fakataha ʻo Sione mo Sālesi Uesile Tolupeau. Siaosi Lutui Lesipekia. Naʻa haʻu atu fānau pē ke manatua hono hingoa. ʻO, mo Fīnau Lokotui ʻa e meʻa naʻe ʻosi manatu. Mālō. Hoko mai pē, kuo ʻave pē ʻetau taimi. Mālō, ʻi he kolo ko e kau ngāue ē, ʻa e polisi, ʻoku ʻi ai pē kau polisi tuku ai. Taki mai mei ai ʻa Ina Malolo, ke pē ko ena ʻi Vahau ʻa e ʻanenai nai, ko e taha eni ʻo e ʻi ka mei he tokelau mamaʻo, ne nau paki ʻi he ʻaku mālunga Tonga. Kau ki ai ka mo Naʻami Kualu Takitaki, pea pehē foki kia Vahefonua Tupola. Tamasiʻi ko e faʻa lea mai ko e televīsone ko e Letiō Tonga, ko e taha ia kau polisi tuku. Pea mo e kau ngāue, ʻoku nau fasi ʻi honau taimi. Mālō. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa e kolo ko Leosia, pea mo e kau Kolisi Tutuku, ʻi ai pē mo e tokotaha ko Kalisitofeni Likiafu, ʻikai ke kau ʻi he palau atu. Fakakātoa e ʻofa ʻa e kau faifekau maʻa e kolo ko Leosia, paʻanga ʻe 6,156. 6156. Mālō ʻofa, mālō tokoni. Tau hoko atu eni ki he kolo ko Simana. Ko e kolo eni ʻo e kau Kolisi. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e kau Kolisi Tutuku ko eni, ko ʻenau sēpata ko Tupou Fihaki, ʻOfa Leka, pea pehē foki ki he taha e kau tauhi ko Anthony Halahala. Pea mo e kolo ko Simana. ʻOku mou taimi. Teuteu mai ʻa Kolotapu, ʻa hili ʻa Simana. Mālō faiako, nōpele, ʻe ongo minisitā, ʻoku mou toki kau pē. Mālō, ʻe kau Kolisi Tutuku eni, ʻe mo e kolo ko Simana. Fakamālō lahi atu. Siʻi tulituli mai mo fai he tamai ko eni, ka ko e Sela, ui ko e ʻofefine ko eni, ko e ngāue. Kolo tapu eni, fakamālō atu ki he siʻi kau ngāue mo e kolo ko Filipai. Mālō siʻomou ʻofa. Kau ngāue, kau mai siʻi tokoni kuo fai, koeʻuhi ko e siʻi kau Kolisi Tutuku, feʻunga mo e paʻanga ʻe 2,117. 2,117. Fakamālō atu ki he faifekau, kau mai kolo, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Kole pē ke u fakamālō atu ʻi he tala fakatapu kuo aofaki ʻi he kātoanga ni. Kae ʻatā ke fakakakato atu ʻa e fatongia ʻo e siʻi kau faifekau mei Kolotapu. muʻa ke fakahoko atu ʻa e tekiteki ʻo e tamaiki tauʻolunga ʻa Kolotapu. ʻOku ou fie fakatulou heni ki he ʻEiki Minisitā ʻo e MEIDECC, kae ʻi ai haʻaku tōnounou, ke u kole pē ke tā e fasi, ke ke toki fakakakato e taʻekakato. Ko hono ʻai ia ʻo pehē. Ko e tekiteki ʻo e Taʻahine Tauʻolunga, ko e taʻahine eni, ʻa ia ko e ʻofefine eni ʻo e faifekau ʻoku ne tokangaekina ʻa e polokalama ʻa e kau faifekau akoako mo ʻahiʻahi ʻa Kolotapu. Pea kimuʻa ke fakakakato atu, ʻoku ou loto pē ke ui atu ʻa e kau kolisi tutuku ʻoku nau tefua ʻi Kolotapu, Poʻuli Finefeuiaki, Mākoni Pulu, Namoisau Taʻila, ʻa ia ko e motuʻa ni ʻe fakakakato foki he Minisitā MEIDECC, Saimone Fakahua, ʻAiki Fakahua, Supiesi Fotu, Fusi Halaifonua, mo Sela Finefeuiaki. Ko e kau ako lolotonga eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofefine ʻo Sioeli Kavafolau, ʻa eni ʻoku tauʻolunga ʻi he pō ni, Sulieti Kavafolau, Muliʻauma Fisiʻihoe, Fisitotoa Halaifonua, Sioeli Pulu, pea mo Taniela Fisiʻihoe. Kau mamata, ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu, ʻo siʻomou kau ngāue, ʻoku nau ʻi Kolotapu ko siʻi kau faifekau, ko e kato ʻoku toʻo mei he māsila. Kole atu ki he fasi. Tā mai leva e fasi ʻo e Taʻahine Tauʻolunga. Ko e tekiteki, paʻanga ʻe 6,000. Ka ʻoku mau talitali atu e ngaahi miniti ʻe kava, mo e tanoʻa ʻaʻahina, mo e fakakakato ʻa e mau taʻekakato e pō ni. Tā fasi. Poupou mai e kau Kolisi Tunuka, pehē foki ki he fānau ako lolotonga. Lolotonga ʻa e fakahoko ʻa e taʻunga ko eni, ko e tekiteki naʻe paʻanga ʻe 6000. Naʻe ʻi ai pē mo e tokoni naʻe aʻutaki mai ko e paʻanga ʻe 3000. Kau talitali ai ki he kau sekelitali ke fakamāʻopoʻopo mai e fakakātoa ʻo e taʻunga ko ia. Kole pē ke u fakamanumanu atu. Fakamolemole pē he faʻa toutou lea. Ka ʻoku māfana ʻa e taha kau fineʻeiki. Ko ʻene totongi mai paʻanga 50. Kole atu ki he faifekau ko Viliami Selupe Veaʻila mei Vavaʻu, mei ʻŌtea. Ko e totongi ko eni ko e ke lava mai ki muʻa ni ʻo fai ha foʻi tulafale ʻi he fasi fakafonua ʻa Toloa. Ko e fakalea ia, fakamolemole atu kapau hala. Kole atu ki he tangataʻeiki faifekau ko eni, fakamolemole muʻa talangofua. Ko e paʻanga 50 ko e pō ni, tau ʻalu pē he mami. Fakamolemole toki fakakakato ʻa e tautea ʻi ʻapi, ka ke meʻa mai he pō ni, ko e paʻanga 50. Viliami Selupe Veaʻila. Mālō, mālō. Kole atu ki he tā meʻa. Teuteu mai fasi Toloa. Kamani puli pē fasi fakafonua, ʻo fai ke 50. 500, ʻalu ai ki ʻolunga. Vai, vai. ʻAi ke ʻameʻa, fasi ko ia ke 50. Kole atu ke ke meʻa atu ki loto, te ke kakato ʻa e seniti ʻa Kolotapu, ko ia. Ko ia. Mālō, mālō, mālō e ʻofa. Mālō e fiefia. Mālō e tangata, mālō. Mālō. Mālō ki he faifekau, mālō pē māfana. Ko e mole pē muʻa kae ʻumaʻā e kiʻi taʻalunga ko eni, ko e poupou pē ki he kolo ko Simana. Mālō ʻaupito, ko e tokotaha ia mahalo kau mai mei tuʻapuleʻanga ʻi he live stream Tonga he efiafi ni. Ko e Kolisi Tutuku ia ʻo Haʻavakatolo. Kau mai he efiafi ni he ko hono loto ʻoku ʻi he ʻapi ko Nafualu. Pea ko e sēniti ʻe taaʻi mai meia Jaden ʻAhomeʻe, kalasi 2005, ko e paʻanga ʻe 3000. Ko ʻene kole ke lava ʻa ia pea mo e Simana Girls. Ko ai pea mo e taʻalunga nounou, kae ʻomai e kiʻi sēniti ko e 3000 ke tokoni ia ki Simana. Mālō. Mālō. Ka meʻa, molemole. Hai fasi, maʻu e fasi ʻo e tau taʻalunga ko eni. Siasi. Fakamālō atu foki ki he tokoni ko eni ʻa e Mel's Gift Engraving, taha e kau ako toʻutupu ko Selafine, naʻa ne hanga ʻe ia ʻo totongi ʻetau live stream he efiafi ni, ʻi he live stream Tonga. Mālō ʻaupito Sela. Ko e ngaahi taʻohiva mo e fakaʻekeʻeke ko eni ʻa Kolotapu, kuo tānaki kotoa hoʻomou ʻofa, ʻo aʻutaki mai ki he tēpile ʻi he taimi ni, ʻa Kolotapu, ʻa e paʻanga ʻe 10,103. Paʻanga 10,103. Mālō ʻaupito, ko e ʻofa kuo tokoni mai ʻaki ʻe he kau Kolisi kae ʻumaʻā e kolo ko Filipai, ʻe ʻuhinga fakakātoa mo e paʻanga ʻe 2,579, 2579. Ka hoko atu. Mafuta ʻUluafi, fakatulou atu. Ko Mafuta ʻi Manamoʻui eni kae ʻumaʻā e kau puʻaki. Tuku ke faingamālie ko eni ke fakakakato siʻi fatongia. Fai lēsisita kae ʻumaʻā e mātuʻa mau fakapalāngutu holo he ʻapi. Kau pē he fiefia, kau fakafetaʻi ʻaupito e afe kuo mou fai mai. Ka mau kau ai pē ʻi he pue. Neongo ko e kiʻi mātuʻa masiva pē. Kolisi Tonga, ko ʻetau taimi eni. ʻA koe ko ena ʻe faʻa ʻave ʻulu ki he Kolisi Tonga, kau mo koe ai. Lele hake pē ʻi hala fakahilihila ki he Kolisi Tonga, kau mo koe ai. ʻA koe ko ena ke nofo pē ʻo fakaʻamua e Kolisi Tonga, kau mo koe ai. Mo kitautolu ko ena ʻoku mate he fakaʻamu ke kau ki he Kolisi Tonga, kau hake mo koe ai. Ko ia, ko e fakaafeʻi atu Kolisi Tonga kotoa pē. Ko ʻetau taimi ni, tau kātoa loto, kau ai homau ngaahi hoa, ko e kau taʻahine talavou ena naʻa nau manako tangata ange ki he Kolisi Tonga. Tekiteki ʻemau taunga, ko e paʻanga 2,000, tā mai homau fasi, hoko atu homau fiefia. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō, mālō. Mālō. Mālō ki he faifekau Palesita, kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa pē, ʻe kau Kolisi Tutuku, ʻo e Kolisi Tonga, mālō ki he Manamoʻui, kae pehē ki he kau Salafale, kae pehē ki he Taʻalunga. Mo moutolu kotoa pē poupou ʻi he taʻalunga ko ia. Ko e tuʻu he taimi ni, toe pē ʻa e taʻu matāpuni, ʻoku ʻi ai ha ngaahi tauʻolunga ʻoku māfana, ʻoku toe fiemaʻu ke fakahoko, ka mou fakahoko mai, kae ʻikai ia ke tau talitali ai pē ki he taʻu matāpuni. Ko ʻemau lea pē ʻa e fakafetaʻi maʻu koloa, he ko e fakahoko atu, ko e faʻu naʻa tau fanongo ki ai ʻanenai. Fakamolemole pē, kei fakahū atu e kau tā hasa, nau kau ai, Kolisi Saminata Moala. Kau faiako eni. Kau faiako eni, e kau faifekau, ʻi Sesi Siliana, ʻe ʻoku ʻiloa ko e kau fakaʻolunga ʻo Tonga. Kau fakaʻolunga ʻo Tonga, ʻoku ʻiloa ko ʻenau lotu hūfia maʻa Tonga. Leʻohi ke maʻa mo māʻoniʻoni fonua. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō ki he fakamanatu mai ʻa e tutuku. Ka ne foki ngaahi ʻofa, ngaahi tokoni kotoa pē. ʻIkai pē ke tau ngalo ke tau manatu ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau ʻofa mai ʻo fakahoko ʻa e live stream ʻo e siasi ko eni, mei he Mailchimp Integration, ʻa e meʻa Selafine, ʻa e mei ʻOtu Muli, ʻa tau teuteu atu eni ki he tauʻolunga tāpuni. Ko e tauʻolunga tāpuni. Mālō. Ko e tekiteki, ko e tauʻolunga tāpuni, ko e tauʻolunga tāpuni, ko e lotu ʻi ʻAhofitu, pea mo e kolo ko ia ko Peakamosi. Ko e tekiteki, ko e tauʻolunga tāpuni, ko e paʻanga ʻe 15,000. 15,000. Ko e ʻEiki foki ʻa e lotu ʻi ʻAhofitu, ko e taha ia kau paionia ʻo e 1947, ʻoku tau fiefia ke fakafofongaʻi atu e lotu ʻi ʻAhofitu, ʻo maʻa e kolo ko Peakamosi, ʻa e tauʻolunga tāpuni, paʻanga ʻe 15,000. Fakatulou atu. Kātaki mo e finemotuʻa ni ke fakahoko atu hoku fatongia ʻi he efiafi ni. ʻOku mau ʻi heni pea mo e kalasi Kolisi Tutuku mei he Kolisi ko Kuini Sālote. 7980 ko e tau ako ʻo Lowena Tuʻiʻāfitu. ʻOku mau lava mai pē ke mau kaungāfiefia fakataha ʻi he tauʻolunga ʻa e houʻeiki he efiafi ni. Pea ʻoku tau ʻemau lele mai mo ʻemau fekalei tuʻa. Lele hake manavahē, naʻa faifai pea lavea ha taha. Ka naʻe ʻi ai ha meʻa ʻi Kolisi Kuini Sālote ko e holomui, ʻikai. Mau ʻi heni paʻanga ʻe 1,500. Ko e tokoni atu ki he tauʻolunga ʻa e lotu ʻi ʻAhofitu. Pea leva fakahoha ko tau. Ko e aʻu mai e kolo pea mo ʻenau tokoni, ko e paʻanga ʻe 5300. Kole atu. Ko e ʻomai pea mo e tokoni ʻa Kolotapu, ko e paʻanga ʻe 1000. Ki he Tālunga pē, mālō e taʻofi. Kolo ni foki ʻoku ʻi ai pea mo e kau kolisi tutuku. ʻI ai pē mau mafutā ʻe 2000 ʻi Nafualu. Pea kole atu pē muʻa kia Halaevalu ke ne fakakakato atu e kiʻi fatongia ko eni pea toe foki ʻetau fasi. Fakamolemole kau hūfanga atu pē fakatapu. Ko e manatu melie pē ʻi he taha ʻo e muka koula ʻe 12 ʻo e ako matematika ʻa e 47. Lava mai ʻi Vavaʻu, ka naʻe lēsisita ko Samisoni Fonomanu Tonga Tuiʻāfitu. Ko e ʻeiki ʻa Tuiʻāfitu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e manatu ʻofa ʻi he fakamatala, pehē ko e taha eni ʻi he ongo tokoua naʻe taimi sipoti, ʻikai ke ʻatā ʻe toe lavaʻi ʻe Tuiʻāfitu he taimi ko ia. Pea fakataha mo Futa Helu, naʻa na fetokaki pē ʻi he faiva ʻo e fika. Tuʻi ʻAhai, ko fē koe? Ko e fasi eni ke ke ʻi ai. Ko ia ʻoku ʻatā e ʻofa, ko e fakamālō naʻa mau lele ki Vavaʻu. Teʻeki ke kamata ʻa e kātoanga, kuo ʻosi ongo mai ko e taha mano ia ʻa Tuiʻāfitu, kuo tānaki pē he fānau fefine, tokoni ange ki ai mo Tuiʻāfitu mei heni hono hoa. Taha mano ia, taha mano tupu. Pea naʻe lele ai pē māfana ʻi he lolo, ʻa ia ʻoku tau hoko atu ai pē pō ni. Mālō. Fakamālō ki he faifekau, ko e Tā Paula Lātū, kau mai kau kolisi tutuku, Kolisi Tonga. Mālō hoʻo fakatautehina, mālō e manatu mai ki he siʻi feinga mo e fakatangi ʻo e pō ni. Feʻunga e tālunga e kolisi tutuku Kolisi Tonga, mo e paʻanga ʻe 3061. 3061. Kole pē muʻa ki he DJ, tā mai pē muʻa e fasi ko ē naʻa nau kole atu ʻanenai. Ko Tonga ia ʻoku fakamāʻopoʻopo ʻa e kau tauhi paʻanga. tānaki ko eni e ngaahi ʻofa, koeʻuhi foki ko e tauʻolunga tāpuni ʻo e koniseti ʻo e efiafi ni, ʻa Lord Tuiʻāfitu ko e ʻEiki Sea ko Mika Kakato. Pea ko e tauʻolunga ʻa Lord Tuiʻāfitu he efiafi ni naʻe ʻi ai foki e tokoni mai ki ai ʻa Kolotapu ko e paʻanga ʻe 1000, kae ʻumaʻā foki ʻa e kolo ko Peakamosi. ʻO fakakātoa ʻa e ʻofa ko eni ki he tauʻolunga ʻa Lord Tuiʻāfitu, pea mo e poupou ko eni ʻa Lady ʻa Lowena Tuiʻāfitu, pea mo Kolisi Fefine, ʻo maʻu ai e paʻanga ʻe 24,001. 24,001. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻOatu ai pē foki e fakamālō ki he Mel Giving Racing pea mo Selafine ʻi he tokoni ko e sponsor ʻa e live stream Tonga. Mālō. Mālō. Ko e lea fakamālō, ko e kātoa ʻa e pō ko eni. Tau ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Kae ʻumaʻā e koloa ko eni ʻa e fonua kae ʻumaʻā e siasi. ʻA Punahou kae ʻumaʻā e Kolisi Siasi ʻo Tahiti. Fakatapu atu Lord Tuiʻāfitu. Kae ʻumaʻā e Minisitā, kae ʻumaʻā e Houʻeiki Kolisi Tupu ʻo e Tonga High School. Tapu ki he Puleako ʻo e Ako Lolotonga. Pehē ki he faiifi, kae ʻumaʻā e kau ifi. Fakatapu atu ki he tēpile ʻa e kau MC, kae ʻumaʻā e kau tānaki, kau ʻofa e pō. Fakatapu ki he kāinga ʻoku lava mai ki he fono momoa, kae ʻumaʻā e Vaimoʻoa. Kae ʻumaʻā e nautolu kotoa pē, ngaahi mātuʻa, kau tauhi fānau, kau faifekau, mo moutolu ʻoku mou muimui mai ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe, ke tau fai kātoanga fiefia ko eni ʻo e pō. Ko e nau e fai e fakamālō, ʻikai ke u laveʻi pe fēfē haʻatau fakamālō ia, ʻa e fiefia ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he pō ni. Mahino pē ʻoku tau tuku e kolōlia ki he ʻOtua Māfimafi, ne takitaki tonu ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni, naʻe talaki pē ʻi he ngalu lea, pea fai ki ʻotu muli na, kae ʻumaʻā kitautolu ʻi Tonga ni. Ka ko ʻetau ʻi heni ke fakakakato ʻa e fakaʻamu ko ia naʻe fai ʻe he Palesiteni, kae ʻumaʻā e kautaha tukutuku ʻo e Tonga High School. ʻOku pehē pē ʻetau lau monū muʻa. Naʻa tau kau he pō ni. Ko e meʻa ia ʻoku fiefia, ʻoku hulu hake ʻa e faingamālie ʻetau fakatahataha mai. Pea ʻoku ʻosi fai ʻe he Minisitā ʻa e talitali lelei kimoutolu kotoa. Fakamālō, pea mo pōpoaki ʻofa atu ʻi he fakaʻosinga ʻo e fatongia ni. Ko ia mou liliu atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku mou lava mei ai, ʻo mou lava ʻave ʻofa ʻa e kiʻi ʻapi ni, ʻave fakamālō ʻe he tiuta lahi kae ʻumaʻā ʻa e kolisi foki. Naʻe muʻomuʻa mai ʻa Lady Sani Tupouia pea mo e kau fononga ʻa e Houʻeiki ʻo Siutuku. Ko e fakamolemole atu ʻemau tōmui mai. Ka naʻa mau ō mai pē ʻo hū mai ʻi fale ni kuo ʻosi maau e ako tukutuku ia, meʻa ʻene sisitā. Pea ʻoku langimālie ai pē e kamataʻanga ʻo e feʻanga ʻo e pō ni. Tau toki tūtuli mai pē, toki pē ngaahi kimuʻa kehekehe. Ka ʻoku ou lave au ko e tāpuaki eni. Tāpuaki eni ia ʻe Kolisi. Ko ia ʻa e ʻuhinga ke mou meʻa mai ai. Ka mai ai te mou meʻa mai moutolu he ngaahi meʻa maheni ʻoku mau fai ʻi he kolisi. ʻOku mou meʻa mai ko e ʻuhinga naʻe talaki, ʻoku mau fiefia ai. Ko e ngaahi vahefonua foki ʻoku ʻi ai pē ʻenau tamaiki. Ko e Kolisi ko Tupou mo e Kolisi ko Sālote, talanoa ia ʻe loto fale ʻo e siasi. Tau kau ʻi Vavaʻu ʻoku ʻi ai pē ʻenau tamaiki ai ko Malifitu mo Siutapa. Tau ō mai ki Haʻapai ʻoku ʻi ai ʻa e Pilolevu mo Taufakahau. Ko e ongo tamaiki ʻa e ʻapi ni ko Sione mo Sālesi mo ʻIsipeli. Ka ʻoku ou tui ʻoku fofonga hifo e fakamaʻunga ko ia ki he pō ni, fakatupu fiefia ʻaupito, kau ako tutuku, kau high school ʻoku mou lava mai, ka tau mo e hā. Moʻoni pē ia ko e koloa eni ʻa e siasi, ko e koloa eni ʻa e fonua. Ka ʻoku tuʻutuʻuni kimautolu ke mau ō mai ʻo ʻahiʻahi ke teuʻi e kahaʻu ʻo e kau ngāue ʻi he siasi. ʻIkai ngata he mātuʻa faifekau mo honau ngaahi fāmili. Ka ʻoku teuʻi heni pea mo e niʻihi pē ke foki ki he siasi fakakolo, ke fakakoloa ʻa e ngāue ʻa e siasi fakakolo. Ko e tokoni pule, ko e Tonga Hai. Ko hono hoa ʻa e ʻū pule ko ē ʻi he tokoni pule, ko e Tonga Hai tau pule. Tiuta lahi, ko e Tonga Hai pule. Kuo ʻosi folau atu ʻe Laona ʻa e monūʻia mo e koloa ʻa e ʻapi ni, tohi pē kau ako tutuku ki he Tonga High School. ʻIkai ke toe lave ʻenautolu. Ko e ʻaho ni, kaukaua e fatongia ʻo e siasi he ʻapi ni. Koeʻuhi ko e teu naʻe fai ʻi he paini motu. Pea ʻoku nau heni ko e fakakoloa, ʻikai ngata pē ʻi he ngāue ʻoku mau fai, ka ko e fakakoloa ʻa e fonua. Pea ʻoku ou fēfē ki he lotu ʻoku mau teuteu heni, ka ko e lotu ia ʻoku mau tui ko e meʻa ia ʻa e fonua. Ko ia ʻoku mau laukauʻaki e Maamofoni. Mau fakataumuʻa pē foki ki he ʻEiki ʻAhofitu. Talu ʻene meʻa mai ʻo fai e maʻimoa heni he ako, ka ʻoku lata ai pē ia heni. Mau kiʻi fakaongoongo, ko e meʻa taimi ʻe foki ai ki Vavaʻu. Ka naʻe kiʻi tauhi pē heni, koeʻuhi ko e pō ni. Ko e mālō ʻaupito ʻo David. Pea ko e ʻuhinga lava e fatongia e pō ni ke ta māvae ai. Tau nofonofo atu pē. ʻE ui fo pē mau nofo, ke ʻi ai ha fakamaau lelei. Mālō hoʻo kei meʻa heni. Meʻa mai houʻeiki ʻo Siutuku. Nau uhoua mai e talanoa ke meʻa heni. Kae ʻumaʻā e tokoni pule, kau faiako, kae ʻumaʻā e toenga e kau ako tutuku ʻo e Tonga High School. Mau talamonū atu, ʻoku ou fiefia lahi ke hokohoko atu hoʻomou feinga. Mou kau pē ʻo ke ha pō ʻoku ʻatā, ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu te mou ʻi ai, ʻoku toe foki mai pē. Mau ʻi he mautolu, ʻikai ke ʻi ai moutolu. Moʻoni pē lea ena ʻe Kuekina ʻanenai. Mālō ka faifai ange, fai ange ki ko taha ʻe Tonga High School. ʻE mau nofo ko eni, ka lōmekina pē mautolu ko Sefine mo Toloa. Hangē ko e kiʻi ʻea fou he efiafi ni ʻoku lava mai. mau fiefia kimautolu. Kapau te mou toe foki mai, ʻikai ke mau hola, te mau ʻi heni toe talitali kimoutolu. ʻOfa atu kimoutolu ʻoku meʻa mai mei he ngāue pē, Kulina. Fakamālō atu koeʻuhi ʻikai ko e tautolu pē ʻoku heni, ka ʻoku tafe mai pē ngaahi tokoni. Pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu ai pē kimautolu kātoa ʻoku lava mai he efiafi ni. Fakamālō kiate kimoutolu, kae ʻumaʻā mo e ngaahi fāmili, mou meʻa mai he efiafi ni. Ko e ʻapi ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maʻu, mālō e muʻomuʻa mai e minisitā ia, pea mo e kāinga mei he fonu mo e moa, mai vai ko oa, ʻo fakatokamālie e efiafi ni, pea mo hono feinga. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu ʻaupito, minisitā. Kae ʻumaʻā foki e foʻi tālunga makehe pē ia ʻo Kaukailiku. Ko e manatu pē ia ki he kōmiti ʻa Toutai. Tonu eni ke mou ō mai ʻo kau he kōmiti, pea ʻe toki kakato leva ʻetau fiefia. ʻE kole ki he sekelitali ke tufa atu ha muʻa ʻasenita he fakahoko. Silaʻi leva hoʻomou meʻaʻanga mo ʻetau fio. Mau ʻofa mautolu, mau ʻofa mautolu ʻi Tongatapu 6. Ko e meʻa mai e minisitā ia mei Hōfua ki heni, meʻa mai pē ia ko hono ʻapi. Mau talitali lelei mautolu, fengāueʻaki lelei ki he vāhenga fili. Pea ko e efiafi ni ʻoku toe tanumaki pē Hōfua kae ʻumaʻā Puke. Ko e ngaahi taʻu ko ē naʻe taha pē kiʻi ako ē naʻe ako ʻa Puke mo Fatai, ko e kiʻi ako pē ʻa Siaosi. Ko e toʻu tangata ko ia ʻi Puke, toki ʻi ai e ngaahi ako puleʻanga ia ai, ka naʻe hangē pē ʻa Siaosi mo Puke ʻa mo Tauteʻina. Ko e afe atu he vai ko oa, ʻi ai pē ngaahi fofonga, hangē pē ia ngaahi fofonga ʻo e kolisi. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kimoutolu kotoa pē, ʻoku lava mai mei he ongo kolo kaungāʻapi, Hōfua pea mo Puke, mālō ʻaupito hoʻomou lava mai. Fakamālō atu ki he ngaahi kautaha tutuku naʻe hui hoʻomou fiefia he pō ni. Kolisi Tonga kae ʻumaʻā e Kolisi Kuini Sālote. Mālō ʻaupito, meʻa lelei hoko e ngaahi meʻa pehē ni tau tuʻu mai. Meʻa mahuʻinga ʻetau kau, meʻa mahuʻinga ʻetau fiefia fakataha ʻi he efiafi ni. Kae ʻumaʻā mo e meʻa atu, Lady Sane kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki ʻo e. Mālō e efiafi ni. Ako ai pē finemātuʻa Siaosi, fakamālohisino, pea mo e ngaahi meʻa kehekehe. Ka ʻoku mou meʻa mai pē moutolu ʻo toe lī paʻanga pē pō ni, fakapale, fiefia. Ka ʻoku mou taki pē moutolu ia e fatongia ʻo e pō ni, fakamālō atu ʻaupito ʻaupito. Kapau ʻoku ʻikai ha, Siaosi, fakamālō atu. Ko e kiʻi fatongia ko ē, tau fai fiefia pē, koeʻuhi ko ʻetau fekauʻaki, ʻoku ou fakamālō atu ʻaupito, fakafofongaʻi mei Hahake ki Hihifo, ʻe maʻu kitautolu kotoa pē kau ngāue, ʻo kau faiako, mālō ʻaupito e ʻofa ʻoku fai. ʻIkai ke tāpuni ʻemau tālunga ko ē naʻe fakaava ko e fanongo mai ki ʻuta lahi. ʻAi ke fakalava ē. ʻOku ou pehē pē, tuku ia ko e mele ia ʻaku. ʻAlu ʻo ʻomi haʻo mele. Ko e ka ʻosi ʻeku fakamālō Tonga Hai, mou ō ʻo kumi mai ha mele. Kapau ʻoku ʻi ai ha mele ʻoku tō mai he pō ni, mou hū mai leva ki ai. ʻE fakaʻosi pē ia, Pisa, mālō atu. Ko ʻemau nofo he ʻapi ni, mau fakaongo pē ki ʻuta lahi. Ko ʻene fokotuʻutuʻu pē ʻene fai he pō ni. Ko e tokoni pē, fakataha mo e Kolisi Tutuku ko eni, ko e sēkoata lahi ʻa e kolisi ʻi Siaosi. Fakamālō atu ʻaupito ki he tataki, fakamāʻopoʻopo ʻo ʻetau ngāue ʻoku fai he ʻapi ni, ko e kau Monalisa, kae ʻumaʻā e toenga ʻo ʻetau ngāue. Ko e pō ni kuo tau tānaki e paʻanga ʻe 170,000. 175,625. Kei toe pē pō ia, talaki ʻo ne ke tau toe ʻunuʻunu atu. Lava pē mo ia. Fakamālō atu ʻaupito. ʻElia naʻa mau hala pē ko e kolisi paʻanga ʻa e Siaʻatoutai. ʻIkai, ia naʻe ʻi ai e sivili. ʻE kiʻi ngaahi fāmili, ko e kau talavou, ko e kau finemui, ko e kiʻi community ni mafoaki pē ia. Ka pē meʻa ʻoku maʻu ʻoku foaki. ʻE ʻoua pē ke meʻa ia ʻoku teʻeki ai maʻu ʻoku foaki pē ia. Ko ia ko e kātoa ia ʻe fiefia, tau fakaʻamu pē, tau e langi ʻaho ni, ia ki he moli ʻo tau tānaki. ʻOfa ki he Palesiteni ʻa e Tuku, ʻa e mālō ʻa Tonga. Ka mai mole ai kapau pē ʻoku ʻosi mai. Ka mai houʻeiki ʻo e suku, ka ʻi ai ha meʻa ʻe feʻunga, mo mou afe mai ʻa e manatu au. ʻOku ou tui ko e ʻEletā Hāpeli ʻoku ala fai ʻi he taimi ni. Mau foaki atu ia. Fai ʻaki e vīsone ko ena ke langa ha holo, ke langa mo ha laipeli. Mahino pē ko kimautolu ko eni, ʻe mau kiʻi fānau, ʻo makapuna ʻaho. ʻE afe atu ʻo monūʻia e teu ʻoku mou fai ko eni. Mau talamonū atu, ko e fiefia, ko e ʻofa atu ki he taha kotoa pē, ko e lava mai e pipili. Kae ʻai ʻo foki atu, ʻave muʻa e talanoa lelei ʻo e tau fiefia. Kae ʻai ʻa e ngaahi feituʻu kotoa pē, ke mou foki ai. Kakato pē ia, ʻo mālō mo e ʻofa. ʻOku foaki mai atu kimautolu nofo ʻi ʻapi ni, ʻe lava mai, ʻe mo e lava ʻetau. Tala ko e fasi mai 606, ʻa veesi 2. Tāpuaki mai ʻe he ʻOtua paʻanga mo e silini kuo foaki. Fakaʻaonga ia ki he taumuʻa ngāue kuo fai ʻe he Kolisi Tutuku ʻi Tonga High School. Tāpuaki mai kia kinautolu kuo fai e ʻofa, ʻo tuʻunga ai e fiefia mo e kakato ʻo mau fatongia. Nautolu mei ʻOtupulina, nautolu ʻikai ke lava mai, kaungāʻapi, Fonumoemoa, kae ʻumaʻā e Vaikoʻoa. Kae ʻumaʻā e ngaahi matavai kotoa pē naʻe fakaava, takitaki mālie mai ai e tāpuaki kuo mau ʻinasi ai. Mau lotu ke tāpuaki kotoa ʻemau koloa, tāpuaki mo kimautolu. Mau lotu makehe mai ʻo e Minisitā, fakafofongaʻi e Tuʻi Tuka mai kau ako tuku e ako nā fono. Foaki ai kiate kinaua fatongia, ʻo falala ai kiate kinaua ʻa e fonua pea mo e puleʻanga. ʻO Nau ai pē takimuʻa, feinga ko eni kautaha Motunuku. Mau kole ke tāpuaki naua ki he ngaahi fatongia. ʻEiki Sāne, Halaevalu, ngaahi toʻu ako mo e ngaahi toʻu tangata. Talu eni mei he 1947, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Kei tuʻu holo ange pē ʻa e ʻapi. Kei fai pē mei ai e namoa ʻo e kahaʻu ʻo e fonua. Mau lotu maʻa e puleako mo e ako lolotonga, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻoku fakamalumalu ʻi he kaveinga ki he lelei taha. Fai atu e lotu ʻi he tāpuaki kotoa, kinautolu kotoa pē, ako lolotonga, ako tutuku, ngaahi mātuʻa mo e kau tauhi fānau. Hāʻele mai e māfimafi ʻo e ʻAfiona ʻo huhulu ʻosi kaina ʻi honau lotolotonga. Pea ke hoko e ngāue kotoa pē, hokohoko atu mei moʻoni. ʻO ha meʻa ʻoku angi mālie ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke fakakakato honau fatongia. Langa hake ʻa e fonua pea mo e ako. Pea ke ʻiloa ai pē hangē ko e lotu ʻoku mau kamata ʻaki, ko e lelei taha ʻo Sīsū Kalaisi. Tāpuaki ʻa e fiefia, ʻa e feohi, koloa ʻo e moʻoni. Pea mau fakamālō atu koeʻuhi ko e lolotonga mo e kuohili. Mau kei falala pē ki he ʻAfiona. ʻO mau kahaʻu ʻoku ʻi he ʻAfiona. Ke tuʻu ʻemau ʻamanaki ʻiate koe, he ko koe Sihova ʻoku ʻi ai e ʻofa, ko koe ʻoku ʻi ai e huhuʻi pea ʻoku lahi ʻānoa. Ko e ʻofa mo e fai huhuʻi, mo e lahi ʻānoa hoʻo meesi mo e kelesi. ʻAfe ʻi lalo tuʻu mai ke mau ʻinasi ai ʻi he. Ke mau foki mo ia, ko e koloa ia ʻo e ʻaho ni, ko mau tānaki pē ʻa e silini. Ka mau foki ā mo e meesi, mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Hoko atu ʻaki ʻa e mau fai fatongia mo e mau. Fakakakato mai ʻemau lotu, fakakakato mai ʻemau fakamālō, fakatauange kimautolu ki he ʻAfiona mo e finangalo. Ke tau kaungā fononga ai pē mo koe, lolotonga ni kae ʻumaʻā ʻa e lotu ia ʻoku mau fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tautolu kotoa pē ia, ʻo faitoʻo taʻengata.